Indian government, justice, justice. Indian government! Indian government! Meitei government, down, down. Meitei government! No justice, no rest. No justice! No justice! We want separate administration. We want! We want! Ole, kipa me, mipi te ha jouse, tou tou ite. Ei, ma phat kitai hinai lou to. Okay. Second session kipatna ding a kisuhel nau hin tin. Kipa ume. In kipat uva sang mi itam chet uva ahile, lamkah tui kah a jong hi mi angailut nalai ti kum hon hi. Pathen thangvah uvin ahi.